Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аконституциатә усӡбарҭа шьақәыргылоуп. Адепутатцәа далырхит ахәбатәи аӡбаҩ апарламент аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Москватәи аԥсуа диаспора ахантәаҩыс деиҭалхуп Беслан Агрба. Хышықәсатәи русура аихшьаалақәа ртәы Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» имҩаԥнагеит апресс-конференциа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин дидышшылеит Москва амҵан апассаџьыртә ҳаирплан аҭахара инамаданы. Аԥсны жәлар гәалсра дула ирдыркылеит ауааԥсыра рҭырхара иадҳәалаз ахҭыс. Иуадаҩу аамҭазы ҳшәывагылоуп, ргәаҟра рыцеиҩаҳшоит иҭахаз руацәа-рҭынхацәеи ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адышшылараҿы. Аҳаирплан Ан-148 Москва Орск ҭахеит амҽышаҽны Домодедово ҳаиртә баӷәаза аҟнытә ианышьҭыԥраа минуҭқәак рнаҩс. Аҳаирплан иҭан 65-ҩык апассаџьырцәеи фҩык аекипажи. Иҭахаз рыбжьара иҟоуп 12-ла Оренбургаа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы фҭаацәарак, жәабран 12 Оренбургтәи аобласт аҟны лахьеиқәҵаратә мшны ирылаҳәоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара. Адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Алиса Бигәааԥҳа Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс лыҟаҵара. Абас ала, шьҭарнахыс Аконституциатә усӡбарҭа аус ауртә ишьақәыргылоуп. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара иҳаҩсыз амчыбжь азы имҩаԥыргаран ишыҟаз, аха адепутатцәа џьоукы ареспублика анҭыҵ иахьыҟаз иахҟьаны иахыргар акәхеит иахьанӡа. Изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рышьақәырӷәӷәарахьы иасаанӡа адепутат Аслан Бжьаниа ажәалагала ҟаиҵеит Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩ лызҵаара ахәаԥшра иахыргарц. Иҳәеит акандидатура азы ҽԥныҳәа шимам, аха уаанӡа апарламент аҿы ирыдыркылоз ахәҭаҷқәа атәыла ахада инаимгӡеит ҳәа шиԥхьаӡо. Уи аҭакс Жәлар Реизара ахада Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит Аконституциатә усӡбарҭа аусура алагара акыр ишхадоу атәылазы. Иҳәеит зегьы аҳәынҭқарра аусқәа ирызхәыцуазарц шрыхәҭоу. Алиса Бигәаа лкандидатура аоппозициа ахаҭарнакцәа роуп иназышьҭыз, атәыла ахада уи дақәшаҳаҭхеит. Иҟаҳамҵар, аоппозициа датәоума, уигьы ҳаԥсуаа роуп, ҳазҵаарақәа зегьы уа иқәгылоуп, арахь акәзаргьы ҳаҳтәқәа роуп, Алисагьы ҳаҳтәлоуп, сшәыҳәоит. Абра аоппозициаҿы уҟоума, ҽаџьара уҟоума, иахьыҟазаалакгьы Аԥсны ауп шәахьыҟоу, Аԥсны азҵаарақәа роуп ҳазлацәажәо. Иҟалозар, иахьа абри азҵаара ҳалгап. Асессиаҿы излацәажәоз азҵаарақәа рахь ииасаанӡа адепутатцәа убасгьы иахәаԥшит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиеи официалтә визитла ареспублика Науру раҭаара атәы зҳәоз анҵамҭа. Анаҩс адепутатцәа Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рыбжьара аусеицуразы реиқәышаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә цхыраареи аҟәшәқәа рыла реиқәыршәареи рзы азакәан аратификациа азыруит. Ахәҭак ахьала уаҟа иарбоуп Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны инхо хаха-хымш хәыда-ԥсада амедицинатә цхыраара шрырҭо Урыстәыла, амедицинатә гаԥса рымамзар, рыхәышәтәра иаго аԥара Аԥснынтәи ишыршәо. Адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит административтә зинеилагарақәа русхк азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы апроект. Апарламент аҟны иаԥҵоуп аусуҩтә гәыԥ ашәахтә маҵзура азакәанԥҵара аус адуларазы. Уи хықәкыс иамоу дазааҭгыло адепутат Натали Смыр илҳәеит, атәыла ахада Жәлар Реизара ашҟа иҟаиҵаз ааԥхьараҿы уи аҩыза азҵаара шықәиргылаз. Аусуҩтә гәыԥ адепутатцәа рнаҩс иалаҵахоит аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аҵарауааи, иара иазоужьуп 380 000 мааҭ. Аԥара ззыршәо аҵарауааи адепутатцәа рыцхырааҩцәеи роуп. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа Алиса Бигәаа лкандидатура наишьҭит Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс лыҟаҵаразы. Уи азы имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Асессиаҿ иҟаз 30-ҩык адепутатцәа рахьтә уи рхы аладырхәит 24-ҩык. Алиса Бигәаа лзы рыбжьы рҭиит 23-ҩык. Абас ала лара дҟаҵоуп Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Лара апарламент ақәҵарала убасгьы илыҭан иреиҳаӡоу аквалификациатә чын. Ҭоуба зуеит ламыс цқьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ӡбара аӡбаҩ инапынҵақәа шыназыгӡало. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә шьақәгылара шысыхьчало. Убри аан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ада даҽакы сшықәымныҟәо. Адепутат Баҭал Тапагәуа агәыҩбара изцәырнагеит абжьыҭара алҵшәа. Игәаанагарала, 23-ҩык адепутатцәа рхыԥхьаӡара азхомызт Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩ лалхразы, аха Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамбеи егьырҭ адепутатцәа азиндырҩцәа ирҳәеит аусӡбаҩ лалхра апарламент арегламент ишақәшәо. Асессиа аҟны адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Гәылрыԥшь араион Драндеи Бабышьреи ақыҭақәа рҿы ахатә усҭкылаҩцәа адгьыл рыҭара, дара идыргыларан иҟоуп агәабзиара чаԥарҭақәа. Убри аан адепутат Александр Анқәаб иҳәеит ҳаԥхьаҟа ишазхәыцтәу еиҵагылоу абиԥарақәа рзы адгьыл аиҷаҳара азҵаара. Иҳәатәуп иахьатәи асессиаҿы иахәаԥшран ишыҟаз ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду ҩыџьа ркандидатурақәа, аха дара рахьтә аӡәы Лондон дахьыҟаз иахҟьаны азҵаара ахыргеит анаҩстәи асессиа ашҟа. Адепутат Баҭал Аиба иажәалагала инақәыршәаны, ашколтәи ахәыҷбаҳчатәи крыфарҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы иаԥҵан адепутаттә комиссиа. Адепутат Аслан Бжьаниа ажәалагала ҟаиҵеит Урыстәыла Ахада иалхра амҩаԥгаразы Аԥснытәи алхырҭатә ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иацҵатәуп ҳәа. Иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит, аиавка хәыҷык иҟалар, иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу ибзиоу жәдыруеит. Абри аус аџьабаа ҳәа рацәак иаҭахӡам, иаҳҭаххар еиҿаҳкаауеит, еиҿаҳкаап, иҟаҳҵап, аҳәынҭқар иахагылоу ихьӡ ԥшӡаны иаҳнарбоит. Уи аҭакс Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара ари азҵаара шышьҭырххьаз, алхырҭа ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара 30 рҟынӡа реизырҳаразы, аха макьаназы 19 роуп еиҿкаау, избанзар уаҟа аус зуа Урыстәыла атәылауаа ракәзароуп алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагратәи араионтә еизара адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ирыдикылаз Гагра араион ахада ҿыц икандидатура. Иахьа араионтә еизара абжьыҭара мҩаԥнагеит. 23-ҩык адепутатцәа рҟынтәи 22-ҩык рыбжьы рҭиит Гагра араион ахадас Геннади Сеҷинаа икандидатура адгыларазы. Ҳдырраҭарақәа рҿы ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара ззиуаз аделегациа официалтә визитла Ареспублика Науру иҟан. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистри Науру ахада Барон Ваки реиԥылара. Уаҟа иазааҭгылан аиҳәынҭқаррак русеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Шәахәаԥш адәныҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҳәынҭқарра аделегациа ажьырныҳәа 26 аҽны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭоз официалла Науру Ареспублика иаҭааит. Аделегациа иалахәын иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиа, насгьы жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рымадаразы адепартамент аиҳабы Артур Гагулиа. Ажьырныҳәа 26 аҭаара актәи амш аҽны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Науру Ареспублика ахада Девавеси Вакеи реиԥылара мҩаԥысит. Ишьақәгылаз иҵакы рацәоу аиԥылара иалагӡаны аганқәа русеицура аперспектива, аокеан ҭынчтәи арегион аҟны аимадарақәа рырҿиара аконтекст иҭагӡоу азҵаатәгьы налаҵаны ирылацәажәеит. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахада иара убас иазгәеиҭеит, арҭ аҩтәылак реимадара аҭоурых аҿы иалкаахаз дахьаны иҟалеит Науру Ареспублика ахада Барон Девавеси Вака аԥҵарамза иаҳхысыз ашықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра иаҭаара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Науру Ареспублика ахада Барон Девавеси Вака Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Аиааира 25 шықәса ахыҵра зызку аныҳәамш ахь иааԥхьара изынаицҳаит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аганқәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Науру Ареспубликаҿы аԥсуа делегациа рыҟазаара иалагӡаны ажьырныҳәа 31 аҽны анапаҵаҩын Аԥсны Аҳәынҭқарра Жәлар Реизара апарламенти Науру Ареспублика апарламенти рыбжьара апарламент бжьаратә усеицура зызку аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭра рнапаҵарҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиеи Науру Ареспублика апарламент аиҳабы Сирил Бурамани. Ацеремониа иалагӡаны Аԥсны Аҳәынҭқарра апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразиа иазгәеиҭеит, Аԥсны Аҳәынҭқарреи Науру Ареспубликеи ганрацәалатәи аҳәынҭқарра-бжьаратә еимадарақәа шырҿиалатәу. Иара убас инаҵшьны дазааҭгылеит апарламент бжьаратә ԥышәара аимдара иаҵоу аҵакы рацәеи иагу амшхәаԥштәны иҟоу жәларбжьаратәи ицәырҵуа ауадаҩрақәеи. Науру Ареспублика апарламент аиҳабы Сирил Бураман аԥсуа делегациа раҭааразы ҭабуп ахҳәаауа рнапы зҵарҩыз апарламент бжьаратә еиқәшаҳаҭра ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аилибакаареи аусеицуреи иахьрыҵаркуа ҩаӡара ҿыцны ишазыҟало азы агәыӷра ааирԥшит. Иԥсҭазаара далҵит Леон иорден знашьоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Рауль Кәарта. Рауль Кәарта Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз Урыстәыла дыҟан, хымш рыҩныҵҟала иҽеизганы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Убри инаркны иҩызцәа Ԥақәашьаа днарывагылоит. Иара дагьалырхуеит Ԥақәашьаа ргәыԥ анапхгаҩыс. Аиааира амш аҟынӡа иабџьар шьҭа имҵаӡеит. Раԥхьаӡатәи аибашьра ианалага аԥхьаӡатәи ажәыларақәа, аԥхьатәи ацҳақәа рыԥжәара иара хадара иҭон. Иааҳакәыршан иҟаз ақыҭақәа рҟны, Баслахә, Мыркәыла, Река, абас аидысларақәа аныҟалалак, ахысыбжьы анҳаҳалак, уа шәҳацхраа анырҳәалак, зегь раԥхьаӡа иаибашьцәа иманы иацыҵҟьоз аҷкәын иакәын. Деибган, гәышьамхыла деибган, дыӷәӷәан ҵабыргыҵәҟьаны. Ахы инаркны аҵыхәанӡа аџьабаа ибеит, ахәра ӷәӷәагьы иоуит, аибашьраан иҷыдоу адҵа шынаигӡоз. Аибашьраан Мрагыларахьтәи афронт Ԥақәашьаа Аладатәи рхырӷәӷәарҭа ахьыҟаз анаҩс иалагон Ахәыреитәи аҳәаа. Ажьырныҳәа 10, 1993 шықәсазы ақырҭцәа иаанкыланы ирымаз аҳаракыра аҭырцәразы ицаз агәыԥ напхгара азиуан аибашьҩы Рауль Кәарта. Убасҟан Ԥақәашьаа рыҷкәынцәа ӡәырҩы ҭахеит, аибашьра анеилга, фырхаҵарыла аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Ԥақәашьаа рҵеицәа рбаҟа аартын 2015 шықәсазы. Абаҟа анаадыртуаз амш аҽны Рауль Кәарта иқәгылараҿы игәалаиршәеит иара напхгара зиҭоз агәыԥ иалаз, дзыхӡыӡаауаз иҩызцәа рҭахара шыҟалаз. 24-ҩык Ԥақәашьаа ҳалахәын абри аоперациа аан, Тҟәарчалнтәи иалахәын 60-ҩык. 14-ҩык абра инҳажьит, егьи 10-ҩык наҟ ҳцеит, аҵыхәтәантәи аҩнқәа ахьгылаз. Маншәаламхеит, ауаха ҳара са исыцыз 10-ҩык рҟынтәи хәҩык ҭахеит. Аӡәы иԥсы шҭаз далаҳгеит, ԥшьҩык уаҟа иаҳцәынхеит. Даара ихьанҭан ажәылара, ицәгьан аибашьра, аха рхы ақәырҵеит, аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, аиааира ргеит. Иахьа зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьра аветеран аиҩызараҿы зхы иамеигӡоз, зыламыс ҳаракыз аӡә иакәны ихцәажәоит. Аиҩызара аҟны ицназгоз дыҟаӡамызт, ҵабыргны. Амҩан џьара уқәханы, духьӡаны, егьа ус имазаргьы, иусқәа зегь кажьны, уара ус уцҟаҵаны, ушьҭыхны, унаганы, уҭыԥ аҟны ус, иара иусқәа зегьы ԥхьа иуан, аӷба уҭоушәа убыс акәын иара ицныҟәара шыҟаз. Рауль Кәарта иахьа иҳамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи зыбзоуроу аԥсуаа ҳҵеицәа рыгәҭа дгылоуп, игәалашәара наунагӡа ҳажәлар ирыцзаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Москва иҟоу аԥсуа диаспора руаажәларратә еиҿкаара аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы зҵаара хаданы иқәгылан адиаспора ахада иалхреи хышықәса иалагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа рылацәажәареи. Москва иҟоу аԥсуа диаспора руаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы Беслан Агрба хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит 2015, 2017 шықәсқәа рыҩныҵҟа имҩаԥыргаз аусқәа ртәы. Иҳәеит уи аамҭа иалагӡаны имаҷымкәа агәыҳалалратә акциақәа шеиҿкааз. Дазааҭгылеит иара убасгьы иалагалаз аҿыцрақәа ртәы. Анаҩс ииасит азҵаара хадахьы, Москва иҟоу аԥсуа диаспора руаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы иалхрахь. Имҩаԥгаз абжьыҭара алҵшәақәа рыла Беслан Агрба ахантәаҩыс деиҭалхын. Беслан Агрба ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагара. Иҳәеит раԥхьа ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳдиаспора ахаҭарнакцәеи ҳареи ҳусеицура аҳәаақәа рыҽдырҭбаароуп, аиҳаракгьы Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа рганахьала. Ҳара ҳаидгылареи ҳусеицуреи рылҵшәахоит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны аҿиара, иҳәеит Беслан Агрба. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны имҩаԥнагеит апресс-конференциа, уи азкын афонд хышықәсатәи аусура иахшьала. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишьақәгылоуп: адемографиа, арепатриациа, аԥсуара, асоциал, аекономика, акультура, аҵарадырра, аҿартә политика уҳәа апроектқәа жәпакы рнапы рылакуп афонд аусзуҩцәа. Зынӡа аа-проектк ыҟоуп, урҭ рахьтә ҩба ааигәоуп аусура ианалага. Апроект адырра ҿыц акәзар, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны арҵаратә усбарҭақәа 11 акомпиутертә классқәа рыла еиқәдыршәеит. Иҟоуп аҽа проектгьы хаҭала афонд Аԥсны иалнакаауа апроектқәа зегь рахьтә еиҳа аԥхара зҵоу ҳәа ирыԥхьаӡо апроект Ани амаалықьи. Ҿыц ахшара зауз аҭаацәарақәа ирызкуп, иагьаҵанакуеит фымза иреиҳамкәа зхыҵуа асабицәа. Уи иазку аҳамҭа иаҵанакуеит ахәыҷы иааӡараҿы ан илыхәаша амаҭәарқәа. Апроект аусура хышықәса ирылагӡаны 2000-ҩык инареиҳаны аҭаацәарақәа уи аҩыза аҳамҭақәа 4 миллион мааҭ рыхә рҿынӡа рзыршахьеит. Абарҭ хышықәса ҩнуҵҟала фонд ахьӡала иҟаҳҵаз имаҷӡам. Амала ҳара зегь раԥхьа ҳагәы иахәо, Абри зныктәи ацхыраара акәымкәан, ҳара ҳазхәыцыз иҟаҳҵаз, есқьынагьы проектқәа ишҳамоу. Убарҭ аҟынтәи акала ҳалаган, хышықәсала убри иацаҳҵеит 8 аҟынӡа. Иахьа ааба иҟоуп есқьынгьы проектқәа Аԥсны, Гагра, Гәдоуҭа араион инаркны Очамчыра, Тҟәарчал, Гал аҟынӡа иахьабалак Жәларбжьаратә фонд Аԥсны ҳахьӡала, хаҭарнакцәа рыла ацхыраара раҳҭоит ҳауаажәлар. Афонд еснагьтәи апроектқәа ирхыԥхьаӡалоуп атеатри ахәыҷқәеи ирызку апроект. Ҩышықәса раԥхьа иалагалаз ари апроект еиднакылеит 540-ҩык зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Урҭ зегьы алшара рзаԥҵан аԥсуа театр арепертуарқәа рыхәаԥшразы. Аспорт аҿиара ацхыраара аҭаразы афонд ахықәкы хадақәа ируакуп. Агәамч захьӡу апроект есымза аԥсуа қыҭа школқәа ааба аспорт маҭәарқәа рыла еиқәнаршәоит. Убасгьы ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иазку апроект «Агәабзиара» ачымазара зыциз ахәыҷқәа рышьақәыргылараҿы ареабилитациатә центрқәа адгылара рырҭоит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, уи дара иҟарҵахьоу ацхыраара аԥара аганахьала ахәыҷқәа зламҩанаҳго амашьына, убри аремонт аҟаҵара азыҳәа, иара убри анаҩсангьы иныҟәо ашықәс ҿыцоума, даҽа ныҳәак аныҟоу убырҭ ахәыҷқәа аҳамҭақәа рыҭара азыҳәа ирацәаны иҟарҵахьеит абарҭ ауаа аус. Иахьа санаауаз убыс сарҳәеит, сара аус зсызуаз аколлектив зегьы ҳахьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа, афонд, Жәларбжьаратәи афонд аус зуа, иара Сонер Гогәуа аԥхьа днаргыланы, иҵегь аџьабаа збо зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәарц. Апроект аԥеиԥш ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхраараҿы алагала дууп. Есымза апроект Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иалнакаауеит ҩ-ҭаацәарак. Анаҩс урҭ ирыҭахоит абзазаратә техникеи анхараҿы ирыхәаша амаҭәахәқәеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 27 аҭаацәарақәа миллионк инеиҳаны ацхыраара рнаҭеит. Хышықәсатәи афонд аусура аихшьала ҟаҵо уи аусзуҩцәа иазгәарҭеит, иааизакны агәыҳалалратә проектқәа ишрыхҭынҵаз 41 миллион мааҭ. Иашаҵәҟьаны абри еиԥш ауаажәларратә еиҿкаара ахьаԥҵоу аҳәынҭқарра еиҵакышьа аҟны иаҵагылоуп уҳәартә иҟоуп, избанзар, иҟарҵахьоу даара ирацәоуп, ара иалоу, иара Сонер Гогәуа ивара игылоу акоманда, аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы аус зухьоу, аԥышәа змоу ауаа бзиақәа, аинтеллигенциа, иахьа ҳаԥсуа интеллигенциа ртәы игылоу ауаа, зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Зныктәу ацхыраароума, ҩынтәи ацхыраароума аҳәара аныҟаҳҵо, абригьы адгылара шеиҭо жәдыруазаап. Ҳара афонд иабзоураны, иаша шәасҳәап, абиблиотека иацәыӡхьаз шәҟәык, антикварнтә шәҟәқәа иаҳзааихәеит. Сара исеиԥшу шырацәоу здыруеит, убраагьы мап ахьышәымкуа азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы афонд Аԥсны абзоурала ишҭыҵуа ажурнал «Аԥсынтәыла сара стәыла». Иара ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ишьақәгылоуп. Ажурнал еиҭагоуп шә-бызшәак рыла, амала уи афонд асаит аҿоуп иахьуԥыло. Зынӡа иҭыҵхьеит хномерк. 2015 шықәсазы еиҿкааз Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны иалнаршаз даара ирацәоуп. Агәыҳалалратә фондқәеи дареи иааиԥмырҟьаӡакәа аус еицыруеит. Аҳәаанырцәтәи апартниорцәеи дареи аимадара рыбжьаҵаразы атәыла анҭыҵгьы иныҟәахьеит. Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ирызкны имаҷымкәа астолгьежьқәа мҩаԥыргахьеит афонд аусзуҩцәа. Зымш иира азгәазҭо афонд Аԥсны аусзуҩцәа ҩаԥхьа аихьӡара дуқәа рзыԥшуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵаратә семестр ҿыц алагара даҽа аамҭак ахь ииагоуп. Уи иадҳәалоуп ауниверситет акорпус хадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара. Уажәы ауадақәа реиқәыршәара иаҿуп. Иааргоит амаругақәа, амаҭәахәқәа, аудиториақәеи алабораториақәеи реиқәыршәаразы. Аусурақәа хыркәшахоит 10 мш рыҩныҵҟа. Асеместр ҿыцгьы иалагоит шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоу ахыбраҿы. Ауниверситет анапхгара ргәы иҭоуп асеместр анҵәамҭазы иагрыжьыз амшқәа ацырҵарц. Убри инамадан аԥхынтәи асессиагьы аамҭала маҷк инаскьагахоит. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу акрыфарҭа Country Chicken аусура хацнаркижьҭеи сынтәа хәышықәса ҵит. Убри инамаданы еиҿкаан арлахҿыхратә усмҩаԥгатә. Аныҳәа иаҭааит ҳкорреспондентцәагьы, шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳаҳҭнықалақь агәҭа иҟоу акрыфарҭа Кантри Чикин аҭааҩцәа рзы ашәқәа аанартижьҭеи хәышықәса аҵра инамаданы еиҿкаан алахҿыхреи агәырӷьареи зцыз аныҳәа. Уи рҽаладырхәыр ауан агәаҳәара змаз зегьы. Хәыҷи дуи уахь инеиз зегьы рзаԥҵан аныҳәатә ҭагылазаашьа. Ныҳәа мшуп, хықәкысгьы иҳамаз ауаа рыргәырӷьара, ргәалаҟазаара шьҭыхра, радԥхьалара. Гәырӷьара иацхраарц иааит алакәқәа рфырхацәа. Ҳгәы иаанагоит, ауаа имҩаԥаҳгаз аныҳәа иааиз ҳасасцәа ргәы иахәеит ҳәа. Кантри Чикин есышықәса иазгәанаҭоит иара анаартыз амш, сынтәа уи амҽхак еиҳа иҭбаан. Аныҳәахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа рзы еиҿкаан еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аицлабрақәа, урҭ рҿы зҽалызкаауаз аҳамҭақәа рыҭан. Иара убас ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭырхуан ақьачақьцәеи алакәқәа рфырхацәеи. Аныҳәа аҽны зымшира азгәазҭоз ахәыҷқәа ракәзар, урҭ ирзыԥшын иҷыдоу аҳамҭақәеи адныҳәаларақәеи. Ажәакала, аныҳәа зҽалазырхәыз зегьы ргәырӷьара иамамызт ҳәаак. Сара исгәаԥхеит амшира. Сара исгәаԥхеит аҳәынаԥи аминиони шыҟаз. Даараӡа иԥшӡоуп. Сара зегьы иреиҳа исгәаԥхеит аклоунқәа. Сара даара исгәаԥхеит, ҳара ҳахәмаруан, ҳаиааиуан, ахәмаргақәа ҳауит ирацәаны. Сара исгәаԥхеит ари амш ныҳәа. Еицырдыруа, еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны аус зуа Австралиатәи акрыфарҭа Кантри Чикин ахаҭарнакра Аҟәа раԥхьаӡа акәны иаартын хәышықәса раԥхьа. Ирацәаҩуп иаразнак бзиа избаз уи акрыфарҭа. Уахь имҩахыҵуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит. Афатә хааны аҟаҵара, ирласны аҭааҩцәа рымаҵ аура, ауаа ирыдыргало аалыҵахқәа рырҿыцра уҳәа ирацәоуп ари акрыфарҭа аҭааҩцәа адзыԥхьало аганқәа. Кантри Чикин аусзуҩцәа иазгәарҭоит ари нахысгьы ирылшо зегь шыҟарҵало, ирҭаауа ауааԥсыра ишахәҭоу рымаҵ ауразы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит. Ҽынла иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 3-8, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.